Фыццаг райдайдзыстӕм коронавирусы уавӕрыл. Коронавирусӕй рынчынтыл Цӕгат Ирыстоны бафтыд 71 адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц у 8035. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕны министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ, республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 1285 адӕймаджы. Уыдонӕй тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны ис 621, ковидимӕ ӕвдайы, реанимацийы фӕндзай иу адӕймаджы. Аппаратты фӕрцы улӕфынц фарастӕй. Республикон клиникон рынчындоны ныртӕккӕ ис 607 адӕймаджы. Коронавирус дзы ис 91-мӕ. Реанимацийы хайады фӕндзай аст рынчыны аппаратты фӕрцы улӕфынц ӕртындӕсӕй. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны та дыууын ӕхсӕз сывӕллоны ӕмӕ 12 хистӕр кары адӕймаджы ис. Дыууын ӕртӕ сывӕллоны ӕмӕ дӕс хистӕр кары адӕймагмӕ рабӕрӕг кодтой коронавирус. Рахизфарсы районы дзӕбӕхгӕнӕндоны ис нудӕс адӕймаджы, тӕссаг низ дзы рабӕрӕг авдмӕ. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ Битарты Вячеславы уынаффӕмӕ гӕсгӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты бынӕттӕ фӕфылдӕр кӕндзысты. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады ныртӕккӕ кусынц пациентты маршрутизацийы пъланыл. Ӕппӕт ивддзинӕдты тыххӕй журналисттӕн радзырдтой. Относительно Кожвена и геронтологического центра, которые тоже по маршрутизации пациентов у нас уже в скором времени будут принимать пациентов с ковид. Хочется отметить, что в Кожвене уже полным ходом идут ремонтные работы. Вчера в геронтологический центр также были завесены необходимые строительные материалы, и в ближайшее время работа тоже будет начата. Хочется также еще внести некие разъяснения для медицинских работников и населения Дигорского района. Те меры, которые сейчас приняты, носят вынужденный характер. И закрытие хирургического отделения в Дигорском районе и то, что сотрудники хирургии Дигорского района временно отправлены на службу в Ардонский район, это тоже временный характер носит.